rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain amin. Faidatun, ini suatu faidah di antara hikmah rukuk adalah tanda sholat orang muslim. Karena orang-orang kafir sujud kepada berhala, mereka tiada rukuk. Nah, jadi di sini ada keistimewaan rukuk. Nah, jadi di sini ada keistimewaan rukuk. Bahkan ada sebagian ulama, sekalipun itu kada jumhur, kada mayoritas, kada 70%, ada selawi persen, mereka berpendapat rukuk itu lebih abdal pada sujud. Rukuk lebih abdal pada sujud. Alasan apa? Karena sujud itu ada sujud ke Allah, ada sujud itu ke berhala. Karena orang berhala itu ada juga sujud. Jadi dahi ini kemana? Ke tanah, ke lantai. Di hadapannya berhala. Nah, adapun rukuk, nah ibadah rukuk itu kadada orang yang menyembah berhala rukuk tuh kadada. Yang ada itu sujud ke berhala, kadada rukuk kepada berhala. Nah, berarti di sini dalil menunjukkan rukuk itu adalah khususiat keistimewaan sembahyangnya orang Islam. Nah, jadi rukuk itu sama itu. Ada di antara guru-guru kita apik nih lah, apik tuh dalam artian tuh mun besalaman tuh apalagi sidin duduk di kursi. Ada santri itu mencium tangan sidin mengangkat sedikit sama ini. Kada sama ini, diangkat supaya santri itu bersalaman lawan sidin itu kada sampai had rukuk. Itu apik aja itu, dia apik gitu. Jadi diangkat sini sama itu. Jadi santri itu ibaratnya bebungkuk itu kada bebungkuk sampai rukuk kada. Itu rukuk itu kan telapak tangan sampai ke kepala tuhut, itu namanya rukuk. Jadi punya bebungkuk kayak itu rukuk. Jadi ada sama itu. Nah, jadi sidin duduk di kursi itu rendah kada? Rendah. Ada santri datang bersalaman, tangan tuh diangkat sidin sama ini. Kada turun, karena punya turun karena santri itu bebungkuk kayak rukuk. Ada di antara guru yang sampai sama itu sidin adinta apiknya masing-masing memaham telah, karena rukuk itu jar khusus lawan Allah Subhanahu wa ta'ala aja. Jadi kadada rukuk lawan manusia, kadada rukuk dengan berhala, kadada. Nah, jadi rukuk tuh sama itu diantara ada guru nang apik. Bahkan bahari ada guru lagi sidin pengasuh libur sidin ini duduk di ruang tamu di kursi. Imbah duduk itu rupanya santri ini hendak bulik naik taksi kan, anak bulik keluar pondok, rupanya taliwati rumah pengasuh. Kita meitihi abah pengasuh ada. Sekalinya santri ini hendak bersalaman, cuma bersalaman ini langsung mendusur. Tahu mendusur lah? Mendusur itu kada izinan. Langsung mendusur masuk ke rumah sidin, karena rumah sidin lawangnya bebukaan.
Lawang tuh bebukaan, pintangan sidin duduk di kursi, santri ini hendak bulik kampung libur, lalu santri ini hendak bersalaman. Imbah masuk hendak bersalaman, tabur sidin. Ujar sidin, keluar ya kamu. Aku belum nyuruh masuk. Ujar aja. Keluar ya kamu, keluar. Masya Allah. Jangan kita tuh tegentar tuh. Keluar di sidin. Aku belum nyuruh masuk, belum gitu. Jadi santri itu kempasnya beundur. Jadi imbah beundur, keluar, masuk di sini. Masuk santri itu bersalaman, santri duduk. Jadi ijar pengasuh tuh berdiri. Aku belum menyuruh kamu duduk. Dua sudah. Itu tak. Bang berdiri aja, berdiri dulu aja. Berdiri, duduk. Nah, jadi bu untungnya sama itu adabnya. Jangan wani masuk rumah guru kecuali beizin. Karena imunya sudah masuk ke rumah guru, ikam jangan langsung duduk. Mahadang perintah duduk. Sudah paham buntong? Ini banyak orang beilang ke rumah guru, mantang-mantang lawang bebukaan dipadu langsung. Bila masuk ke hadu. Nah, tetap gitu. Apa kejadian kan kai lawan cucu beilang ke rumah anak. Ya kalau cuma rumah ini perumahan tuh kan mirip kalau nah kayak buku digambar tuh nah. Itu mirip-mirip perumahan itu. Sangkaan rumah anak saurang sudah kai ini error juga sih dan ingat. Rupanya kendaraan itu langsung naik ke pelatar. Kayak di kampung tuh kan itu. Jangannya di tanah-tanah dulu. Ini kada langsung naik ke pelatar. Apa licak bannya. Lawang bebukaan masuk. Cok, kai datang cok. Kai. Ada demahirani orang masuk ke padu. Sekalinya orang makanan. Cangangan orang beritaan di padu tuh. Itu ye. Lain anak saudara. Ujar sidin mana si ano kayak ijar di sebelah. Nah, apa ada paksa malah pakan pelatar orang. Kasungsungan naik, orang kanderaan tuh di tanah-tanah dulu. Paham buntung lah. Jadi sekalipun rumah keluarga tetap jangan masuk kecuali izin. Kalau ku orang kada bebaju buntungnya. Iratan makanan. Kalau ku orang kada bebaju, nah, itu terkadang orang kampung tuh ada nang becangol di jendela ikam. Mana orangnya aja di jendela. Tuhuk udah mengatok di muka rumah tuh, nah tuhuk mengatok lalu jalan higa. Sekalinya becangol ke jendela. Masya Allah itu pengurang kampung tuh. Punya tinggal di kota kayak itu berarti sama. Ija bada tuh japa. Ya Allah badawi. Ija bada japa. Nah dia tetap. Jadi sama itu tuh buntung lah. Jadi sekali lagi jangan masuk rumah guru kecuali izin guru. Jangan duduk kecuali izin guru. Dan ikam memperhatikan di mana sidin nyuruh duduk. Jangan sembarang duduk. Jangan duduk itu berpintangan ke padu. Lah, nya ada rumah orang tuh ada padu tuh kena kelaluan bini sidin, anak sidin. Ya Allah, ipar sidin. Duduk pintangan lawang, limpit tangan padu, sambil bepandir sambil cangang ke padu. Nah, ini ada undang di balik bakwan gini. Ini bisa menghendaki anak guru gini atau menghendaki ipar guru. Nah, ini bahaya gini nih. Paham buntung lah. Ya guru di sini duduk, di sini duduk. Di mana guru nyuruh di situ. Mengapa sidin kada menyuruh di situ? Sidin cerdas karena maunya duduk situ kena mata ke padu. Mudahan paham. Salah paham. Nah, bersalaman itu tadi teh. Jadi bersalaman guru tadi mengangkat ke tangan. Mengapa sidin mengangkat tangan supaya
ketika bebungkuk murid mencium tangan guru, si murid itu bebungkuknya kada sampai hat rukuk. Itu apiknya diantara guru. Sidin bersalaman tuh sama itu, nah diangkat sidin. Jadi santri itu ibaratnya mencium bebungkuk tuh kada sampai rukuk. Karena rukuk itu kada patut kecuali dengan Allah. Mudahan kita bisi akhlak, bisi adab, amin. Satu. Faidah yang kedua, yang malam ini nih. Dan di antara hikmah rukuk dan sujud, oh gabung. Tadi rukuk aja. Ini rukuk dan sujud. Menghilangkan sifat sombong. Sifat sombong. Itu tuh. Di awak kita nih untungnya bisa ada sifat sombong. Itu tuh. Karena di awak kita nih ada api. Sifat api itu karakternya sombong. Manusia ini dicipta Tuhan arba'atul anasir. Arba'atul anasir itu 4 unsur. Kalau bahasa wayah ini ngaranya 4 elemen. Ingatan apa Kang? Avatar sama? 4 arba'atul anasir. 1, manusia Allah ciptakan dari tanah. Bahkan dominan kita tanah. Ya kan? Itu tanah. Yang mengambil tanah Nabi Adam itu adalah malaikat Ijrail. Asalnya Jibril. Cuma tanah bersumpah, demi Allah dia tanah, jangan ambil ulun Jibril. Karena manusia, karena maksiat. Karena punya maksiat, karena ke neraka. Berarti natijahnya ulun ke mana? Ke neraka. Jangan, demi Allah. Mendengar demi Allah tuh bulik Jibril. Jibril, Mikail sama lawan Jibril. Demi Allah Mikail, jangan ambil ulun. Diulah menampak Adam, menampak manusia. Karena manusia maksiat. Karena contohnya sudah ada jin. Karena jin berdahulu sudah makhluk berdahulu pada ternyata jin maksiat. Karena punya manusia kalau kok kayak jin maksiat juga. Nah, jangan, demi Allah. Bulik Mikail pintar. Suruh Tuhan Ijrail. Tanah sama Ijrail. Demi Allah jangan ambil ulun maulah Adam, maulah manusia. Karena manusia maksiat. Jadi ujar Ijrail, ampun maaf tanah nggih. Artinya ika merida kadarida tatap kutungkih. Tatap ku cangkul, tatap ku kukut. Ya nang diambil oleh Ijrail itu tanah. Ya nang ditampak Nabi Adam. Panjang situna ziraan 60 hasta. Liber awak Nabi Adam itu sab'atu dzara'i'a 7 hasta. Panjang Nabi Adam tuh. Pintu. Sekalinya tanahnya bersisa. Rupanya Ijrail ini kebanyakan mengukut. Kebanyakan ukur. Ya Allah, ya malaikat dia apa ini? Ujar Tuhan, ulah batang pohon kurma. Jadi pian paham kada paham, batang pohon kurma itu beda sanak lawan Nabi Adam. Inggih, batang pohon kurma itu beda sanak lawan Nabi Adam. Oleh karena itu ujar Nabi Muhammad, akrimu ammatakum. Muliakan ammah itu acil amun paman laki-laki. Kalau ammah anu acil beginian pinta desanak abah kan Nabi Adam didata. Jadi ammah itu artinya acil bebinian desanak abah. Berarti kita apa tuh lawan kurma tak sapupu sekali. Kurma tak. Cuma kada apa-apa bulan puasa kita berbuka puasa lawan kurma. Berarti tak makan sepupu. Itu di kitab tuh untungnya. Ketika diulah Nabi Adam tuh untungnya lalu iblis. Sakanya iblis ini beludah. Tuh. Karena pusat Nabi Adam di tengah. Tuh.
Lalu diambil. Jadi ya Allah, ini ada ludah iblis. Di apa nih? Dinta iblis semita. Lalu diambil, imbah diambil, ya nang beluang pusat. Beluang lah. Punya kada beluang berarti lain kalau keturunan Adam. beluang berarti pusat beluang. Diapai? Lalu dijadiakan anjing. Yang sadar kada sadar anjing itu pusatnya Nabi Adam. Dinta. Oleh karena itu anjing itu taat lawan manusia. Anjing itu paasian lawan kita. Cuma anjing itu bisa mengikut pulang. Mengapa geram? Karena inya bercampur liur iblis. Oh, hanyar tahu rupanya. Oh, hanyar. Ini hanyar mengaji nih. Ketahuan makhluknya. Gitu buntungnya. Oleh karena itu anjing itu cerdas, anjing itu pintar. Kalau berpintaran kalah kucing. Dapatnya anjing. Kucing kada kawa berburu. Kalau anjing kawa berburu. Bahkan ulun lihat di dalam kitab tafsir itu ada seorang laki-laki mati bini, nggih, cuma anaknya hidup. Berarti mati beranak. Jadi ketika berburu mencari makanan, yang tukang jaga itu anjing. Anjing. Tukang jaga yang bayi itu anjing. Gitu. Ternyata berjalan masa, berjalan waktu, sekalinya datang membawa kijang, membawa makanan, berburu ke hutan. Dilihatnya muntung anjing itu berdarah. Imbah berdarah dilihatnya lantai itu sampai ke dalam rumah itu darah aja bercicir. Lalu timbul sangka jahat, ini anakku dimakan anjing. Di kitab tafsir itu ulun terdapat. Lalu dipanahnya anjingnya, pak panahnya, mati anjing, mati. Imbah mati dipanahnya, masuk ke dalam, sekalinya anaknya hidup, dihiganya ular sawah, ular ganal, dan sudah mati mantuk diigut anjing. Hari itu menangis luar biasa. Mengapa jadi menangis? Anjing mati saurang membunuh. Sangkaan anak saurang dimakan anjing. Padahal anjing itu bekalahi lawan ular. Ularnya mati berdarah kalau ular tuh. Lalu inya keluar, nah menjaga patuanan gulang. Padahal nang dibunuh. Cuma sangkaan anjing itu memakan anak saurang. Itu di kitab lain di Indosiar lain. Di tafsir. Cuma kawa diulah ke Indosiar tak? Ada saudara di sini. Nah, ada kejadian di kitab tuh. Nang kita sahid berarti anjing tuh pintar. Nah, itu di dalam kitab. Nah, jadi sekali lagi sifat sombong itu ternyata ada di awak kita. Mengapa jadi serba sombong? Karena kita ini ada 4 unsur, 4 anasir. 1, tanah. Memang dominannya tanah. 2, air, banyu. Di dalam Fathul Mu'in, I'anah Talibin, manusia ini berbeda-beda tanah. Oleh karena itu kulit kita berbeda-beda. Ada kulitnya habang, bebuhan Belanda tanah. Yang nang berjemurnya di pinggir pantai. Kalau kita jangan lagi berjemur, lutung nenek. Dinteknya habang tuh apa? Ada nang hirang, buhan Afrika, buhan negro, hirang inya. Cuma giginya putih. Serujur giginya putih. Macam-macam tak. Cuma kita Indonesia ini alhamdulillah sedang. Kita Indonesia ini sawo apa jar? Sawo buruk, sawo matang, hitam manis. Ulun melihat kitab bejuri, kulit kita ini putih. Cuma putih bercampur ke hitam-hitaman. Ngarannya habuk. Percaya kada percaya, bersalaman ke orang negro kita putih.
kita putih asal bersalaman ke orang negro, cuma punya bersalaman lawan orang Korea, orang Cina, hirang. Berarti kita nih hirang iya, putih iya. Berarti putih campur hirang ngarannya habuk. Mudahan paham. Nah, di itu di kitab tak. Lalu diambil banyo, bermacam-macam banyo. Ulun lihat di kitab, banyo itu adalah tabiat, karakter, sifat. Maka berbeda juga karakter sifat masing-masing. Ampun maaf buntunglah, pian buntung ay punya biisi anak. Amin. Kawin dulu. Jadi biisi anak. Anak tuh buntungnya seikung kada sama anunya, karakternya. Ada tapa malar, ada nang tapa murah, ada nang perhatian, ada agak cuek, agak acuh, ada lantih, ada pemandir, sama, ada lantih, pemandir, ada pendiam, kada bisu kada, cuma rana gitu. Kada banyak cincong kada, sekali bepandir karena inya nang lantih ini sekali bepandir luput. Nah itu nyata sama itu tuh manusia tuh Tuhan menciptakan mukhtalifun alwanuhu, isim fa'il beramal di kawakib di mutamimah, nyata sama. Cuma bari ada orang Sumatera bujur kadanya ulun kada tahu, cuma ditiring-tiring kayaknya bujur. Ini kaidah orang Sumatera. Ujar orang Sumatera, bebinian tuh punya ujungnya ti, lantih. Susilawati, Irnawati, Astuti, Ronalduwati, sampai gundul-gundulnya. Itu tuh kan punya ujung-ujung ti itu. Anu guru jer, anu kami ada di rumah, ujungnya ti, pendiam je orangnya. Berarti babul istisna ngarannya. Artinya sedikit dari banyak. Nah, dinta ada yang memadakan bujur kada wallahu alam. Gitu. Munya lalakian tabuat lam. Nah, lam lantih. Cari iha siapa ngaran lam. Gitu. Ngaran lam ta Luqman. Luqmanul Hakim. Luqman itu kan ada lam. Lantih ta. Gitu. Anu kami guru Luqman pendiam. Babul istisna juga. Kadang alih kada. Anu guru ulut lam kadeda. Ti-nya kadeda, lantiha. Sekalinya abahnya lam. Abahnya ti. Berarti keturunan. Sama ini aja dengarakan ulun sama ini aja. Masalah tabiat ini ngalih membuang batu di palatar, ngalih membuang tabiat munya sudah jadi dasar. Pintu biplah jar orang bahari. Tabiat itu bahasa Arab, jadi bahasa Indonesia. Tabiat itu jar ukiran di andaknya di pedang. Ada pedang lalu diukir, ukirannya gambar naga, ngarannya pedang naga puspa. Ampun Arya Kamandanu. Aku juga di Mahabharata. Itu empan Arya Kamandanu. Nah, kawalah membuang ukiran di pedang tuh. Ada kawa. Kalau gambaran kawa dihapus, ditipik-tipik, di hom-hom. Kawa dia ukiran pedang tuh kadang itu juga tabiat karakter. Jadi kadang tabiat karakter nih ngalih membuang penyarikan. Atau ngalih itu penyarikan gitu tuh. Dah kawa hanyut sidin. Darah tinggi naik, dibawa cucu ke puskesmas, lalu diobati oleh petugas puskesmas, ditinse turun darah, keluar pada puskesmas, cucu hilang. Orang hadang ya satu mat, rupanya cucu tadi nukar kuta kah, minta sekalinya nang berjual kuta ya yang, nah
Ini jihadnya cocok. Umat kai kam setengah jam ada bemamai kai. Into ibu bemamai hanyut pulang. Rawum si Din diangkat petugas puskesmas ditinsi tinggi pulang. Ada kawan menyarikan si Din. Itu tak hanyar imbah nang ditinsi nang diubati randa gara-gara cucu aja lambat mah ambil kai hanyut si Din. Nah, itu tak. Anu buntungnya itulah tabiat karakter. Nah pasan ulun sami ya. Orang lantih disuruh berdiam kayaknya ngalih. Orang pendiam disuruh bepandir ngalih. Paham? Minanto seminggu deh kadisuhan nang sakuruh-hurup keluar. Makat baimba ya lawan mintuha makan ramai sarangsang iya. Jadi ujar mintuha imbah seminggu toh ponjat bepandir pang ulun bae takutan salah bepandir ujar kuitan kada papa nak ikam ku anggap anak sudah bepandir ha. Iya libah inggih nakai jangan kayak orang bisu bah 4 betakon ya dintu jakuitan bepandir napa nang ditakunakan tuh takok pian tuh digulu tuh lawas lah sudah betakon takok digulu ujar kuitan bediam mah lagi bungulai bediam mah lagi bungulai aja sih dan betakon takok nah bujur juga. Jadi orang jadi kada kawa sama orang lantai disuruh berdiam kada kawa juga. Kada kawa tinta. Mun ada orang lantai berdiam takuniha gering tak. Oi orang lantai. Oi nang ujungnya T. Oi nang tabuat lam. Atau kada tabuat cuma anaknya anak lam anak T. Dangarakan ulun pian munya lantihlah yang berfaedah. Apa lantih berfaedah? Satu jadi duit. Orang lantih itu bagus berdagang. Kada itu ujar. Karena munya kada lantih, kada payu barang. Ini orang lalu rana. Ya nang biranga kawan tuh ya ta. Orang berdagang tuh kada kau kada lantih kan buntungnya. Orang lalu di pasar nukar ayam iwak aja dirawat oh baju kah singgah orang ini ada nang murah nang hanya keluaran singgah orang kada kawa kada lantihna berarti lantihnya bagus kada bagus. Yang kedua lantihnya maulah orang sanang. Jadi keberadaan sidin si lantih itu nah orang tekurihing tertawa. Jangan orang maulah orang menangis. Jangan tersinggung orang. Bujur bibir habang cuma menyakitkan. Patok tuh habang pang sekali bepandir masya Allah. Tetangis laki. Jangan. Jadi silahkan lantih berfaedah. 1 berdagang, 2 maajar tuh lantih. Ini maajar nih kada kawa kada lantih. Munya kada lantih itu ya nang siapa membungkam aku ujar. Gitu. Apalagi belajar. Aku aja belajar aja. Jurang punya belajar jangan di sini di rumah. Ujur juga. Ya kada mau kada lantih untungnya. Nah jadi ulun pasang sebutik siapa-siapa lantih mudahan lantihnya menggembirakan orang. Jangan lantihnya nyakiti hati orang. Jangan menyambati orang, jangan menghinakan orang. Amin. Oi pendiam pulang. Siapa yang pendiam? Ulun pasang banyak kita fakur. Bahkan orang pendiam itu terkadang pintar maulah lagu, maulah apa ngarannya tuh kreatif, maulah idi itu ramai ting je lampu timbul. Nah gitu tuh hilang sandal kawan. Itu idi nang kada bagus ngarannya. Minta paham lah gitu. Nah itu tahu untungnya. Nah sudah anu mudahan bisa menggunakan tabiat, menggunakan karakter lah. Annya masing-masing karakternya masing-masing adanya bakat-bakat gitu. Jadi sebenarnya
apa gawian Tuhan, apa ulahan Tuhan seberataan bagus. Cuma tinggal mengarahkan lantihnya kemana arahnya, pandiam itu kemana arahnya. Mudahan paham. Tanah, banyu, yang ketiga kita ada angin, yang keempat ada api. Nah si api itulah menjadikan ada di diri kita sombong. Mudahan ketujuh belajar ilmu tasawuf, amin. Mudahan ketujuh belajar ilmu ma'rifah, amin. Ada istilah tuntutlah ilmu sampai bungul. Sampai bungul. Jadi punya masih menuntut ilmu, rasa pintar, rasa alim, jangan ampih mengaji. Karena nang alim itu Allah aja seikum. Mudahan paham. Jangan tadua, karena munya tadua syirik, munya tadua kena sombong, munya tadua kena ria, munya tadua kena ujub. Mudahan paham. Sifatkan sifat basyariah kita, diantaranya sifat sombong. Nah sudah. Seperti Bani Sakif. Bani Sakif itu bebuhan Taif, As-Sakifah. Mudahan sampai ke Taif, amin. Nah ini tur umroh banyak sampai ke Taif, karena buliknya mengambil mikat di Karnol Manazil. Ulun lihat-lihat anu piti ini ada turnya ke Taif. Nah ke Taif itu kan ziarah ke kubur Abdullah bin Abbas, sepupunya Nabi Muhammad, karena buliknya mengambil mikat kena Taif itu buntungnya doa Nabi Ibrahim. Ya Allah, ini kota Makkah ini tandus, kadeda tumbuh rumput, apalagi buah. Tolong datangkan rezeki lawan orang Makkah ya Allah. Datangkan rezeki lawan orang Makkah ya Allah. Nah, ini doa Nabi Ibrahim diistijabah Allah, dikabulkan Allah. Lalu Allah datangkan tanah, Jibril nang tukang angkat. Tanah itu riwayat dari Palestina aja, dari Syam gitu. Diangkat Tuhan, tanah itu dibawa ke mana? Ke Makkah. Imbah dibawa ke Makkah, lalu ditawapakan Jibril. Jadi Jibril itu terabang membawa tanah, kuliling 7 kali. Imbah kuliling 7 kali, lalu dia Tuhan andak di mana? Andak di Bani Sakif. Lalu dilimpar ke Bani Sakif, maka Bani Sakif itu kampungnya disebut Taif. Taif itu kan diambil kata-kata tafa, yatupu, tawapan, bahwa Taif. Taif itu artinya orang yang tawaf, namanya Taif. Mengapa Taif itu disebut Taif? Karena tanahnya itu pernah tawaf di Baitullah. Siapa yang membawa? Jibril. Cocok di Taif itu banyak buah-buah. Pian punya sampai ke Taif, dasar ada pasar buah. Punya semacam-macam buah ada di Taif. Mudahan sampai umrah haji insyaallah. Adinta. Seperti sombongnya Bani Sakifah. Firman Allah, wailun yauma idzin lil mukadzibin wa idza qila lahumur qa'u la yarqaun. Al-Mursalat 47 dan Al-Mursalat 48. Artinya celaka pada hari itu bagi orang-orang yang mendustakan agama, yakni sombong. Mudahan kita jangan sombong. Sombong itu ada 2 macam. Ada sombong karena ilmu zahir, garis miring kepintaran. Ada sombong itu karena kejahilan. Nah jahil bisa juga mula sombong. Ya kalau akibat jahil tanah. Rasa saurang dia kada tahu nah kayak tadi tabunuh anjing kalau pada anjing menyelamatkan anak saurang. Paham? Itu akibat jahil. Man ya'mal su'an bijahalatin. Orang yang beramal jahat itu dengan sebab jahil. Orang kafir Makkah itu gara-gara jahil. Ngarajin Abu Jahal. Kalau di Madinah ahlul kitab Yahudi itu ahlul kitab, ahlul ilim, mencerucut baca Taurat, mencerucut baca Injil.
alim mereka. Mengapa kada beriman lawan Nabi Muhammad? Sombong. Mudahan jangan ada sombong di hati. Hidup punya sombong, kada mau duduk mengaji. Itu ciri orang sombong sama kita. Layyana lal ilma al mustahi wal mustakbiru. Itu di kitab. Kada memperdapati ilmu itu dua macam. Satu, orang yang supan. Aku aja hendak kayak mengaji ya, cuma supan jer. Banyak pundukan. Lawan pundukan bekitab jer. Aku kada. Jangan. Memang sidin kada sombong, cuma supan. Mengaji jangan supan. Paham? Itu tak. Biar nang tak anom je orangnya seorang tua jangan supan. Munya supan beumuran bunga. Syaikhun muta'allimun khairun min syaihin jahilin. Tuha hanyar mengaji lebih bagus daripada tuha kada mengaji. Mudahan paham. Yang kedua, wal mustakbir, orang yang sombong. Semalam belajar tafsir di Putri hari Sabtu, ada orang Yahudi berucap lawan Nabi kita Muhammad. Ujar orang Yahudi, wa qulubuna gulpun, bermula hati-hati kami gulpun. Gulub itu ya bahasa kita kulub itu belum bersunat. Oh ternyata kulub itu bahasa Arab, cuma jadi bahasa kita Indonesia. Ay kada bersunat. Kada bersunat tuh apa ngarannya? Kulub. Jadi kulub itu asalnya gulub. Gulub itu artinya tertutup. Jadi wa qulubuna gulpun. Wahai Muhammad, ampun maaf. Hati kami sudah tertutup lawan ikam Muhammad tai. Karena hati kami penuh dengan Taurat, hati kami penuh dengan Zabur, hati kami penuh dengan ilmu. Nahnu la nahtaju ila Qur'anika. Kami kada berhajat lawan Quran ikam Muhammad tai. Sombong orang Yahudi itu sombong. Sombong orang Yahudi itu sombong. Sok pintar. Memang inya pintar. Pintar itu bagus, soknya itu yang ada bagus. Tahu sok? Sok itu sombong. Pintar itu bagus, soknya itu nah, sok pintar. Padahal bunga. Rasa pintar. Mudahan paham insya Allah. Nah, jadi untungnya sama ini aja, mengaji duduk di hadapan guru, ikam jangan ada rasa pintar, karena ilmu guru besaung. Timbul setiap duduk mengaji hati ini mah i'tirat. Setiap duduk mengaji kena mah i'tirat, inya mengaji rasa alim, mengaji rasa pintar. Saben kali mengaji ada i'tirat, setiap mengaji ada i'tirat. Tiring kada lawas ampeh mengaji. Wa qulubuna gulfun. Itu contoh orang Yahudi. Mereka sombong. Mudahan jangan sombong di hati kita. Mudahan kita kayak arwah guru Saman. Berapa tahun mengaji di Makkah, sekalinya umpat duduk mengaji lawan abah guru sekumpul. Ya Allah, guru Saman mulianya, guru Saman jelilnya. Nah, ya kalau buntung. Bahkan ada kisah guru-guru kita juga di Martapura di Darussalam itu. Guru Husin apa guru tua siapa guru Abdul Qadir Hasan. Nah, di yang kubahnya para Masjid Al-Karamah. Nah, itu sidin tujer bu untung ajar empat hadir duduk di majelis abah guru sekumpul di keraton. Kada gegempangan padahal guru tuha pengasuh Darussalam umpat duduk gitu. Ulun keingatan Sayyidina Umar. Sayyidina Umar itu ketika jadi khalifah, sidin dipuji-puji orang, lalu timbul di hati rasa tinggi, lalu sidin mengambil wadah banyu, dibawa sidin, diisi sidin, disahan sidin banyu atau dinto. Jadi jar orang, wahai Umar, napa disahan? Banyu
disahan banyu. Padahal sidin itu tajallul. Tajallul itu artinya menghina akan diri. Jadi yang dicari orang itu. Ini mudahan alim-alim nih pondokan nih. Kayaknya bu untung lah, kayaknya punya alim, amin. Kena ada nang tadudi kena nang sekolah di Jawa sampai ke Tarim bu untung lah. Inya pintar, inya cerdas, inya salih bu untungnya. Kita nang Tuhani kada papa untuk duduk mengaji. Mudahan kita kayak Guru Salhan, amin. Mudahan kita kayak Habib Saleh, amin. Hakun duduk mengaji lawan nang anom nang bungul di muka ini nah. Mudahan kita kayak itu kayaknya doakan Guru Anor. Mudahan kayak Guru Salhan, kayak Habib Saleh. Apa terkadang wamin fitnatil alim itu karahatu kalamil gair, di antara fitnah orang alim kada sanang mendengar ceramah orang. Nang nyaman tuh saurang bepandir. Nya kan pintar. Mudahan paham. Mudahan kita kayak Guru Saman paham bunda? Jadi nang dicari itu bukan ilmu. Kalau dipadahkan mencari ilmu, dari ilmu sidin alim luar biasa. Apa nang dicari? Nih yang di sini. Nah, mudahan hati jangan sombong. Tajallul nafsi, nafsu itu dihinakan, direndahkan. Itu buntungnya. Itu tak. Ya nang Habib Ali Al-Jupri. Sidin ada di isi kantor, ada anak buah. Ternyata Sidin susung datang. Sekalinya apa? Membersihi wisi. Orang bahar itu tajallul. Waktu diangkat, diusung. Kayak Guru Anor. Tulak ceramah nih. Rabiul Awal. Sekalinya orang menyambut Guru Anor Bahadrah. Bahadrah yang kambang yang berputarnya itu. Nah itu nah. Wih, tala'al badru alaina. Rasa jadi nabi nih. Rasa sombong Guru Anor, sombong. Buliknya singgah kamana ada WC orang dengarakan ulun lah. Siapa-siapa di sini santri-santri setiap kali singgah di masjid kalanggar mun ada pian masuk ada tahi tertinggal tolong simburakan jangan bulik akor. Kalau kita berpikir hidung cari langgar lain jar tahinya bertinggal simburakan. Jadi orang tadudi orang kada tabulik. Mudahan hati kita ini bersih. Berdoa ya Allah ya Rabbina sebagaimana ulun membuang kotoran di WC tahi siapakah behira kubuyakan sampai bersih kubuyakan. Jadi kena orang singgah tadudi masuk orang padahal hanya seorang membersih. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Mudahan paham untunglah. Jadi sekali lagi nang hadir di sini dengarkan ulun yakin pian pasti bisalah terdapat musafir singgah di langgar, singgah di masjid, ternyata ada tertinggal kotoran, bisa ada. Kebanyakannya orang cari langgar biasa. Jangan, tolong bersihiakan, kubuyakan sampai bersih. Minta iba sampai bersih. Tasar aja hendak bekami situ kah hendak lain kata Sarah, atau hendak muntah-muntah dulu. Yang penting orang tadudi jangan muntah. Mudahan paham. Itu alahan pada membuang duri di jalan minta. Paham belum entah? Itu bu untungnya tajallul. Ini kisah rokok sujud nih, membuang sifat sombong. Orang rokok itu pasti hamba. Orang sujud itu pasti hamba. Orang yang membuang tahi di WC itu hamba. Orang yang mau duduk mengaji lawan guru nang anom ini pasti hamba. Punya rasa sombong jangan harap duduk mengaji di sini. Mudahan paham mandirolan. Mudahan hati bersih berdasarkan. Amin ya Allah. Nah kemudian pulang sambungannya. Dan apabila dikata pada mereka rukuk oleh kalian, maka mereka tiada rukuk, yakni tiada sembahyang. Hidup jangan kayak iblis. Seberataan sujud lawan Nabi Adam kecuali
iblis. Ini sujudnya bukan ke Adam, ini sujudnya ke Allah yang tukang cipta Nabi Adam. Mudahan paham. Nah, ditata. Wa kaifa takfuruna billah wa kuntum amwatan. Bagaimana engkau kafir nikmat, kufur nikmat. Wa kuntum amwatan, asalnya kita kadada. Anta khalaqtani wa anta tahdini wa anta tut'imuni wa anta taskini. Baca wirdul latif pagi sore, asbahtu wa amsa itu. Mudahan kita jangan sombong, amin. Wa kulluna laka abdun. Seluruh kita seberataan hamba. Entah itu polisi, entah itu abri, entah itu pramugari, entah itu surban di bahu, entah itu orang sugih. Wa kulluna laka abdun. Ulangi. Wa kulluna laka abdun. Kita seberataan hamba Allah. Munya kita seberataan hamba, jangan sombong. Yang sombong tuh saikong aja Allah. Selain Allah kada patut sombong. Kemudian Pak Idah ingin situ sallallahu alaihi Muhammad.